Zoo nawb tsoom phooj ywg tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom saib nco ntsoov sawv daws. Txoov txhiab hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej sawv daws lawm na. Ces kuv rov qab los hais txuas ntxiv mus zaj txwv xaiv hnub kuv hais rau nej ntawd na, zaj kws kuv hais rau ua ntej nej twb noog lawm ces kuv rov qab hais zaj hnub ib zaj mas zaj txhiaj xwb, muab zaj txhais coj lus rau nej noog na. Leej twg noog no ces thov pab txhawb nqa kuv thiab. Yog koj yog ib tug paub lawm ces koj tsis noog los yeej tau, thov koj mus tshem noog rau lwm qhov na. Zoo lus, zoo lus tej lus, zoo lus txus seb zog tuaj mog kom nej yawm dleeb los li kom nej yawm dleeb ne. Ua cas xab qhov lam ces kawm tub lwm coj xab tub mos tsawg ntuj. Ces nyim xab qhov lam tag muaj noog ces kom nrug wb tsis muaj lus es nrug wb hais es kom muaj txais ces kom pab wb noog es kib txaj kwv mos nto tom ho noog kib tswv mos nto pem no kom tsam kom tsis yog noog qab zoo txus tau neeg qos los es no nkaum nus hais xwb rau qhov hli ces kom nus nyob nkaum nus ib seeb lawm ntuj ho txwb rau qhov hli nyim nyob txwb rau qhov hli na ib seeb rau qhov ntuj es yuav vij ntuj li cas. Nkaum nus txwb rau qhov hli nyim li lus ob neeg seeb tau qhov yeej rau ib rau tib rau kaum. Tsam nkaum nus txwb rau qhov hli ib li nyob ib sab ntuj kws ib li nyob ib rau ntuj qhov ntuj es yuav vij li cas. Nkaum nus txwb rau qhov hli nyim li lus nkaum nus lus li lus nrug txwb rau qhov hli ob neeg kws seeb qhov yeej rau ib pheej lawm ntuj no kom cas es txhob nam txhob rau qhov xyoo ces nyim zoo lawm nam ces zoo neeg qos los nam ho zoo xyoo zoo neeg qos los qhov xyoo ces kom no txus nkaum nus los wb tsis rau kom paub ho no txus txwb rau qhov hli los wb tsis rau kom ncu mog kom nej yawm dlaab los nej yawm dlaab los cas poob hab rau qhov rau lub lwm lub xyoo hab nqis xyoo mos nyim no ces ua cas zoo lawm nam ces ntshe yuav zoo lawm los nam ho zov xyoo ces yuav zoo lawm los xyoo tsis nam ces yeej tsis neeg qos los lub mos tsis nam kws tsis xyoo ces tsis tau neeg qos los. Ib no rau qhov xyoo neeg qos los es no plum thov hab tag qos nrho kom li no txus tau neeg qos los es no nkaum nus ces tsawg wb li nrug kom paub ho txwb rau qhov hli ib li nrug kom ncu mog kom nej yawm dlaab los nej yawm dlaab los ua cas. Cas nkaum nus ces kom hab txwv nkaum nus ces wb pom tau nkaum nus nyim ua nkaum nus nyob seeb ntuj qhov yeej ib pheej lawm ntuj ho txwv rau qhov hli nyob txwv rau qhov hli seeb tau qhov yeej ib sab rau qhov tej no kom yuav vij tau txwv rau qhov hli tswv yim heev lawm coj mos ua li kws heev yuav txwv rau qhov hli yuav mos qaug lawm nkaum nus lus nrug txwv rau qhov hli ob neeg tag seeb qhov yeej rau ib sab tej ho kom Tsam yog nkaum nus nyob nkaum nus ib seeb lawm ntuj, txwv rau qhov hli tswv yim lus tes ob lawm lus li mos. qab tau nkaus, nub lug nrug txwb rau qab hli ob neeg kws sib qab yeeg rau lug txoov txuj es. Tshem tsis yog li no tsis yog li ko ne, yawm dlaab los li yawm dlaab los es yuav tshem tsis yog lug li no ces muaj noog ces koj nrug wb tsis muaj lug hab nrug wb has es muaj txhais ces koj pab wb noog kib txaj kws hwb mus nto tom ho muaj ntsis ces koj pab wb noog kib ntsis nto pem li ko ne, yawm dlaab los li yawm dlaab los muaj roog los koj kuj txwb nrug wb nyob, muaj tog los koj nrug wb zaum li ko ne, yawm dlaab los li yawm dlaab los es yuav tshem tsis yog li no ces koj txhob tshem nrug qab lawm, koj tib toj mus tib soj kwv tij tib hawm wb li mas mas hab feeb mas yawm dlaab los li yawm dlaab los nub hub qeeb lawm coj nrhav qhov ntsis es tshav ntuj nrug es lug qhov nas los tshem soj cuag li cub nrug qab ntsoov rau peb puas rau cov txaj ntsis mus tshav ntuj kub li ko ne, yawm dlaab los li yawm dlaab los. Zam no ces yuav lug txhais li no xwb na. Leej twg xav noog ces lam pab kuv noog kev lom zem ua si xwb. Leej twg twb paub lawm no ces txhob noog thiab txhob xav li cas rau kuv. Txawm tias kuv hais tsis zoo li luag tej hab kuv tsis tau kawm tag ces kuv hais tsis tau los zoo yam luag tej thiab txhob xav li cas na. Kuv kawm ces nyias hais nyias muaj nyias xwb, nyias hais lawv nyias kws xwb. Tsis zoo li yam li nej siab xav na, es tsis zoo li mej los mej txhob tu siab. Txhob xav li cas es mej twb mej noog lawm no ces thov mej noog tas lawm ces thov mej ho pab txhawb nqa kuv, mej pab nias tob tes los pab share xem pub rau kuv, tso mej cov phooj ywg los cov kwv tij neej tsa txhua txhua tug kuj nij nrug kuv pum hab nrug kuv paub nyob ua ke na. Es ib ob hnub sau no kuv ua ib nqaij txuas no xwb ces kuv yuav tsis ua lawm. Ces kuv yuav tsis ua cov no lawm ces kuv yuav mus ua txuas ntxiv rau tshooj, txuas ntxiv rau zaj cob tshav ntuj mus dhau rau ib phoom kws cob tshav ntuj lawm na. Es yog leej twg nyiam noog no ces kuv yuav npaj ua sai rau li plaub tsib hnub tom ntej no. Kuv yuav ua sai mus rau cov cob tshav ntuj lawm.